Whaatalo whātua o tātou telefone, umwhaina tu whāta CLO Radio Samoa mō lau whaafonga. Wa whamonia mai nei leo le maliwai o se lii na mawātu e sui o le au nanga I te tono le waumatua I Rotehu I Bay of Plenty. Whamawina I reporti mai le leiti o whawau maloa New Zealand o le wa maliwa suwafa ia Harry Burles. Luosfu whātau sanga le matua, mai tā ua na mawātu e leo lea li I le waumatua o loo I se tūlanga ti ngā ina. Whamatala e whai lava sino onga o manuanga. Whamanino mai na maua e leo Harry le pōlas wharaile po le se fulu 5 minute te aile I tūla e se fulu. Na avatu whaanati le na awhi e le whale mai rotorua mō tonga fitinga, pei tai na maliu lea li I le whale mai se taimi mulmuliane, o le tūngā te leo manuanga o le tangata na maliu wai. Tā ua le susunga leo sa sinia, o se leo sue whaapitoa foi. Detective Senior Sergeant Natalie Flower-Drew Brown o loo whaasolo I loilongam suenga le au nanga o leo I lea mata upu sa ili foi whaamtalanga tu sai ma le mafuanga na awhia I lea li I lua suwhātau sanga. Na iese mata upu na tūla I mai I Hillcrest le whai unga le vai aso tā luai, le ana whaamawino sa mata upu loa awhia I le whaonga ino se la au mahalosi. Tā awe reporti na longo ina leo ina wo o atu se li I le whale mai. Wa a fia ni manu anga mai se la au malosi. Po ore se furu 5 minute I le tūla e se furu malu e le vavea o le asusa. Whaamanino e le Acting Detective Inspector Megan Goldie. E whai lava si na onga po le tū ngā foi o manu anga o le tangata. Ma o lo iai pēa I le whale mai mō tonga fitinga. O lo whai aso e ngā leo sa ili tonu le mafua anga na tūla iai lea mata upu. Ma sa ili fo I tangata o lo oa awhia ai. Wa talusanga ina I leo le fisosoania le mamalo le atu nuu, moni whaamtalanga po se tasi fo e si la fia le mata upu, ina ia vave whaasota I atu le ofisa le numero tasi o 5, matu ina atu fo le numero le mata upu le lua no o valu o tolu, 555. O loo mawhai fo o na tu ina atu whaamtalanga le vaenga o taua o le Crime Stoppers. Inisa tala na whaate ia le tō telo tangata nuu I whaitu o te araroa I le lulu ai se mawhi e le pō le asa tō na I taluai. Po le 3 minute te ai le afo le tūla e valu le pō. Whamawina e silia ma le 5 afe tangata na whailo atu lo lātou whaalongoino o lea mawhi e. Ta awe reporte 5 tesi fitu le maalosi o lea mawhi e pe ama le 40 kilomita le loloto. Mai tauina le toi whaalongoina ai o le toi luluane. Mō sina taimi le mai ai o le ulua I mawhi e po le vaenga o tā ua o aftershocks. I reporti o le toluai leo mawhi e waluluina I te tono New Zealand I le vai aso. Pei foi ona whaamawina e o atu foi I le 5 le malolosi. Fautueina le Geonet ma le vaenga le Civil Defence tangata uma ina ia mata I tuina le leile saonga le mu I taimi tula I se mawhi e. Ma whaapena foi ona whaatino vaenga umo le puipuia mai o I lātou mai le hawhia. A whai fo e no nofo lata I le matawhanga, wa whautuaina I na vave o ese ai a ngai atu I nofoanga maululunga. Mai tala I tā longa ua mulmawina le pātipatia nei o tau mwhainga le auneti polo New Zealand le Silver Ferns, ina ua sola ma le pine auro I tā longa o tau pulenga le amatanga le neve yaso. O se taimi mua fo I lea o toe man malo ai New Zealand I se pine auro I lea tā longa whaavaa malo, talu mai le tau sanga lua o tāsi o New Delhi I Initia. Se fulu ona tau sanga a o leo whaato ato e maua lea New Zealand le tūlanga mua I ta alonga le Commonwealth. I reporti e fast food valu ai po sikoa na maua mai le tamaitai o Grace Nweke. Ma le tūlanga maua e o tau mawhainga le tamaitai o Kelly Jackson ma Karine Berger I tūlanga le tau whiawhiai o le awa Jamaica ma leo o atu I le lātou territory. O se matati a mata ina lea mo le awa le Silver Ferns ai mesi o le tele o whaafitau li o whiangai ai ma lea au I le tele o masino tahaluai. Pei foi ona ave SCI lo lātou whaia o ngā ulu. Ia Dame Noeline Taurua. Ona o nisi o whaafitauli a lea na toe amata I lana to whinga o le whaia o ngā ulu I le na o le tolu vai aso ai amatolo a mata alongo o tau pulenga. I whaatulanga ngā pine le Silver Ferns na manmalo I le pine auro, lo na lua ai Jamaica le na maua le pine Siliva ai o le tūlanga tolu I le apa memea na maua ele malo au se talia. O nisi nau tātou reporti o mwhaina tū whāta CLO Radio Samoa mōle nei tū la o le aso whaafitai whaafonga mai tō whaasoifua.
Wamawhaiora au da atu le tala o le tawi aso te tasi ona o le langolonga mai le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. O le antaranga ka whautai le whionga ia leo rua yeli Aisha hu cholavai o telefou o la Radio Samoa. Ia moa tātou tala e pe ora sa e whawhonga ati ei le rivaenga o le a woli. E mong tibrei o le vengarei le tātou tala o le tau mo le so ma le so a tai au mo au ki lani ma Samoa. Pe ora ua mai le ofisa o le va ai tau walawa ia lo nofo si le fia wha mahaloa tuele ngā lue e le pa ia malo le aturu u le rifo i vaenga o le hawauli. Mai le ofisa le va ai tau o winga o le tau i le so e ono a wawa ni sono whanga mai oro ina i wanga o le atolu va vasoloai e whiololo le malo si o savili mai le tui saute i sasae le na mori mawina i le taia o na li la. O le mawhanawhana o le reia songa fua le aso tolu ne o le masino kuso e se fulu ma le ono tikeri o le malu i le poa na nei e se fulu ma le tasi tikeri o le angoto le lai le toi lus fulu mi riute i le itu la e ono i le fiafiana nei. O le venga mo le aso an tai au e o sone le lai le sfulu ono mi riute te ai le fitu i le tai au e a wawa mai ono iaina i wanga o le ato ulu va vasoloai ma vasoloa tu ina langi lei winga o le tau i le awoli so vile angi mai le tu i sifo vasolo ina ma malo na angi mai i le tu i saute i taimi o le awoli a tai au Joe talo whantu le rivaenga o le awoli lo tātou tru i Samoa ma lo ngā lue ma lo le whai o le whaiva ina ua se mali antu le valo wati Samoa e fitu minuto o te anele tu lai tolu i le rifo i vaenga o le awoli. O le venga nei le tātou tala o le tau mo Samoa e pe o le whaafonga mai ei lunga o le tātou ala leo i Samoa le tautomana undangana le tātou ala leo e lunga o le tasi o ono tesi ma le tasi whamo i Samoa ma lona ngā nui ma lona whai o le whaiva. Ko mai o au susu o au o savili o le mata o polu savili mai sasae o lo ofiti ai pēr Samoa mai au ma dei timu e a fiai le antoro e nisi o taimi. O le venga mo le sofa mai a wawa e nisi o taimi ma dei timu popo o le a iai e ofiti e foi se vaenga o le langi au ma dei timu popo e ono iai. O le talo fia leo iai ni lapta inga o ni timunga ia ma ni lo longa mo Samoa i le taimi rei o le venga la mo a tai au whamai o le a iai ia nai timu popo. O le tūlanga nai pione iei winga o le tau i le so ma le aso a tai au e le ngata mo i tātou i nei New Zealand eva befo i alo tātou wha sirumanga i Samoa ia wala walau no fosi le fia fo i tūlanga e pione iei winga o le tau i le so ia antua i fo i masawainga mo le aso a tai au. Faiste fofuanga i tā pena e lau ainga mō lo longa. Tala noa i lau ainga i le mea e whai pe asi i tia le vai au tafo lo fale. Tu au me tā ua e sino fuanga saunga le mu, ma whao ngā se a fianga o lo longa o tuanai. E whai ma le sona o le ona toi tu lai mai o ia fianga i lau ainga. Tanga i ane i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council i lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu i taimi o lo longa me mafa, o lo o iou lava lima. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Sala tata boya tu te musuma tapuni mai no mutu. Ete so ona ma apa mai mafuti atu lo ulu. Wafa adi no poto ya upu matala ando lomi ai no wangasala. Wa efa anana ya ume anapai waleba ona umai. Tasangi mai lau telefoni ai e tu la ima e alu ipa o. O pinga ia e te no fo mawai e te mana o te masalo salo. Wa e asa e mafa ane o tele mai e sanga tolu o tala noa. Au tausa e umane a fula upuka o le kopa e koko
ko Samoa So le tango la sipuni tango la Pamusuka ta ua lewa uma Le falawa mata le pule o e pepi a nipuka O tele isau ise umbukuka Tele isau fo ise pangu tusuka Na o sawia te oe o na o le tapa ai unga O le pa ai foi ponga le wanga mosua ya so uma Na o wilo ai na le pengengo ngengo ai O lua mata malo tina O lau mutu na wilo ai O upo faa matalanga O upo fai fai ia te au Wangau le tau sipuni la au A o utu mapea a to popo Wapi o ai le a mo fau Ai longa te loa lo upa ano noa O te nuko i le aso asoa Wa peito se tama i te ine i titi le pa a momo e ino tō moa Wa peia ua se pui mu I le pui no le pato anga A o loo e ta aloa ne iau pa anga Ai pai a masua pala pala So le tango la sipuni tango la Pamusuka ta ua lewa uma Le falawa mata le pule o e pepi a nipuka O tele isau ise umbukuka Tele isau fo ise pangu tusuka Na o sawia te oe o na o le tapa ai unga O le pa ai foi ponga le wanga mosua ya so uma Walega ona uwino ai ngala bai Ngai lunga lau api polinga To te pue pue ata mawhea sawi ai Peiele ai so ai ngā Ai te leilo mai o le munga la Tau whalala tu tapaa A o le neiwa e tani i le baila Ua malie ai no tina Ua malie lo ulo toi na ufai unga lea Ua outa o lima i ai Ai wa e tanga i mai I lo ula poa Wa le manong i laua ai O lo upopo le tele tula pono Au o e lamana e tolo tolo Ma lo ulu malea na o una na Lo mea ai la lafa So le tango la sipuni
Samoa, kasilima i vakolu amo. Se filanga ngai choe fa chalvan chula dei fo i vai ngola woli dei ola so fu ola so tolu ola dei masino kuso lua felus fu maleono i la mai mo mala fa funganga e le fa wina ola tutua la wala le ola radio Samoa tasi lima e va tolu wa mo i au kila di New mala tasi ono tasi mala tasi fa mo e lo tanto tolu i Samoa ma lo nga no ma lo le fa yo le fiva e le amatanga ola dei fo i vai so fo wala ganto ile o le ring masino fo wan tanto o le masino o kuso e pe ona tanto ya navy ele lo fo le tua o te mai lo o jo soi forma lo manto wala tanto te fe lo e foi e lungo pe au mga lo e ai le amatanga o le dei foi vai so fo solo manto con fi mai ave o le la le dei vai ngola woli e au kila ni dei le famiglia official va e tangue le o tuai la va sa wala manu lula to ai mo ya la manu lula va au foi le male po ole a o di la va to e mo wai si de ma fa fa pele la le so a to sa do le timbu mo de savili nei au kila lona wi wala ngona foi tanto le manu lu ina male ma li foi le woli Io vi le lo fole tu tanto silo foi le dia woli mantango fielo na lofa malona le le mo mona molile fa ma mo fa tangi le tu telinga ya ti pe le tu ma tanga mai le town le la si li me foi stimuli ma on tu le tanto ma tangi il polcalamio la woli ma fonga bo si le tu la fa la fievile on mai foi le sto tu fa tasi mai e penso il no foi le fianga ya le to savema il polcalamio ga ga fo fiva se io le tu la onno il fiafiana nei fo ma tole tanto polcalamio foi le tele o tala fia mo mai o e ta longa le Commonwealth pe o le man ma lo mai o le au New Zealand le au neti polo le Silver Ferns ua fia se fulu ma le ono tau sanga pa to a to e pa i le New Zealand le me ta o le pine euro i ta longa o le Commonwealth na ngata le manu malo mai o ifo o New Zealand po le Silver Fern e le tau sanga e lua fe se fu polo ia ua makua o me ma lever nga kai miso le ripa fa tu sa tu ye i le tau sanga le rewa tatu ye le lua afe lua se fulu maleono e ui ina lu ngā malalo ia le tengmi fo ia o ta pena atuai ia le taminta i whia onga taminta i whia onga ia Dame ia le lera i wanga loko i ringore whia onga soli Dame Noeline Dame Noeline mana tuana ve vesi le neti polo New Zealand ve vesi bakwa ve vesi nei ula vai na ve se hai le tuma ia pe fa manolo le tuma we le tuma tai fa ya onga ya Dame Noeline taurua ele tapenanga ele nei fo ia tausanga e pincha yane la ina wa mai ale iloilonga ma fa fonga fo ile pulenga le neti polo New Zealand ini fanonga manifilangalo fa alia voi le le auta alo le netball New Zealand o le na joe reinstate tai le joe tai fa ya o ngulu le au neti polo New Zealand ya ma joe fa wa we lo le veo yem fa ya o ngulu e tele ani bautala na sawi tu ile na vai tau fa mai ole malosio le ole fia onga ole malosio le ava o le fia onga wa matana fa le ton wela ngona ta alo foi le netipol le na le ina avele la to wafo la to foi jonga ile pulenga o le netipol ni sila pinta yanela ina wa matale tam sangale o le Commonwealth Games tatele to fa alo ngo to se fa mantalanga ele i koe sa wa i kua ma se wha makalang. Mea na i aise sina toi i tangi le tamai tai whaia onga
ia pe o le mea na leanga tāpenanga bla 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 na pa wale mea leo wa fia ai tangata uma ina ua malo New Zealand ia po le Silver Fern i le tātou wafo e le tātou pine e se le poto le manta New Zealand ia wa le sile vai e te tawona sile iei mea nei o pūlenga po aile au la te fia ta alo i le semi-final ia po aile au la te fia ta alo i le final e awa ana le marumalo le Silver Fern na mua ia Jamaica ia se me manu e afo e makua kinga inga ka ko le semi-final pe ana tātou ta alo le ma Australia o le malolola na Jamaica voi lele ia tātou ia o le ala na sa uni i lo Jamaica e makua pingi fa le ia ma Australia le se au fa kim o le au champing ia ma fua angala da tango le le ia to lava Jamaica po fa le Australia ma fa ia koma mai oi nga su e mai le ku ko mar ku fa ia ta tia mai la ia ma to le Silver Fern ia ai o le ta longa na pe ona e fa funga tia i tatu telefon i la o le so New Zealand limas fulmaleo no Jamaica e fa se fulu mo le vanulo no winga e valu goals ia na manu malo ia New Zealand ia po le Silver Fern ia Jamaica so mai le kuanta muli o le ta longa o ina i loa ai le se o le sa o le Silver Fern ia male au Jamaica o lono winga ia e malo spu pu le au Jamaica e na o le tolu kuata male masina vaing ia o le na o yelo la tu malos ai o kuanta muli la i lona fai unga ia le na se mai ele sa o le au Silver Fern ia fa malo tu il tomita i fia onga malana pulenga ele fingo fieta pedanga o meni u ta longa ia ele fingo fie fo ile au la sa wia ia wa ave se o mai so to finga po sa nga luenga o ye e fa se suenga e tu lua me ye o le toe fo ia to fa ile nga luenga e al waku e le fie va ia ila to na ave le fa tionga ia te oi ia malelona lua o le fa mano lo pe tu li mai lo ma oi ile nga luenga sa e nga luia ia ai Antonio ele ia vele ma lape ta penanga al tomo tai fa ia onga ele nga to ile ia o lana pule wa meni o au fa professor ile riveta ele fa pena o fa ia onga ta pena ina se o la sko kele o lana vainga langolango atu ia te ia wale ta pena ina o le au ato ia mo ta longa i piuri ele ta longa le na manu malo ai ele po ia tanto ye pela ida o le tulanga le ana i umai ia ta longa le pei ona fa tulanga i mai tulanga mo pe Australia ia na pine au fitu se fulu tulua engelani pine au lus fulu malaiva tolu kana tail fulu iva pine au eni tia ia se fulu male tolu lentu tu sai ma io isilla titia intia ia Scotland ona tele antu ia pinseliva intia ia Scotland ile alaina tufa tu wono tu ilole o New Zealand se fulu pine au na maua meita longa ia o lea o Commonwealth Games se fulu fa pine siliva male se fulu male lua pine a pambe mea ia ai o te fia fo e fa ai lo atu o lea lava ia fo ai ai male tanto o tono sa moa tulanga se fulu male fitu tutusa ia male tunu o leo Jersey o le tunu o Jersey e ina i tulanta tu i Farani o lo pule ina le malo perintania tutusa tanto ma Jersey male tunu o Sri Lanka tasi le pine euro tasi le pine apa me mea ai vai ma ia e sili tanto ya fiti e ke lo le mea ringa sili tanto ya fiti tasi le pine euro fiti toi tasi male la to pine apa me mea ia o le si tala fia mai i ta longa o le tunu o tonga fa mai ua loa tausanga fa to ato e maua leo se la to pine ai maua la le pine a tonga e maua i le ta longa o le judo o le na manu malo ai se tasina o alo le tunu o tonga i le ta longa o le judo ia fa malo atu i fo ia wai ni so tatu ai ngai tau ia o la to ngafa i le atunu o tonga malo le ta puai ia malo fo i le onu sa ia o le na fe mai ia le kala la kamale o ia o le wa sa unia today
I ta longa voi o le Olimpeka e le tausanga e lua felu sun manvalu lona winga e umal tausanga fou le tausanga e lua felu van le tali malo ai ia le turu o Amerika I ta longa na ole Olimpeka fo ia o lumana ia le tali malo e le turu Australia e le tausanga e lua fe tolu se fulu malelua a ole la kapila valantoia tausanga fou tali malo ai le turu o Australia e le tau sanganau le ipolalangi o le talonga o le lakapi. O tantou talanoa ai la le talonga o le lakapi. Ia ka ilo ia ki o pena maustimi te matamatai talonga o le lakapi. E le amataliele o le tau sanga o le NPC. Na ema whaiona e mai mo fuai lunga o le TV tasi. Excuse me. Ia pe ema whaifo I onda e le stala. E lunga o penga te whailangi le tvnz.co.nz. Per feo dai o la ua fo internet I le fale. E mawhaiona e mai mo fua I la. I le tele mau talonga. Le whanga solo I tūmalo I tutono New Zealand. Ia, e pei lao da hele talonga mo mua. O le na whaiale le aso tofi. Manu malo ai wai kato. Ia, I fo I le ngana ko karangoa. O I karangoa. Ta alo pay of plenty. Manu malo ai wai kato ia pay of plenty. Ta longa lona lua le na whaia I le aso for Whaley. O leu tawai tūlunga I Manu Malo Tasman ia North Harbour. E selefi na wala ta longa le o mia le taimi o fina. Ia peita ian. Ia e malo si le titia tūlama Tasman. Ta longa counties ma Taranaki. Taranaki lua se fulu Manu Malo ia counties I ai Lima, Southland. Na malolo ia Otago. Southland is fulu malefa, Otago e fa se fulu maletasi. Tasi o talonga fi nau o ina toi loai. Ia le toi fo I mai o le li I longa. I le numero se fulu le li o ritu maunga. Ta alo mo Canterbury. Ia o le nei ulavana sikoa. A ova ia o le na sili ai loai. O le awa Canterbury mamarumalo ia au kilani la stona ina seima vai tunei. Ai o le talonga Canterbury tolus fulmalvalu au kilani tolus fulmalatasi. Northland manualo ia manuatu. I ai e fa se fulu I le fulmalafa. Ia male talonga malbuli le talonga I le vale o le awa Wellington ma Hawke's Bay. Wellington tolus fulmalatolu Hawke's Bay. E lima se fulu malelua. Ia, se tu lata foi le fai ngolo ni ve so na tanto wanga I tu le ile tu langa I pe ona yai. Ia tanto wa talonga ile fai unga ole nei foi ve so ai toi fa talo fa tu ai. Le ni vai ngola woli I la mai mo mala fa funga ile tu fa woli dei ala si fongola tu radio Samoa tasi lima eva tolu a mo. Talo fa tu today ya Selina Siosi. Oi foi le sile lunga I Rachel Sifamalainga nai point England. Ola tautiva before e ale tabai ya Nicole wea e ma lola vea toto. E ale on sai foi le divai ngola. Wol io tute manga wenga mi ship sound di to le e pikki le fana wa onga le temi tu wai le ni foi vai ngola. Woli.
tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatuatuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Manu maloi se pepatala o loa mo au whaataunga i le Pack and Save Ball at eWorld. Pe o tu fua foi lau tāwale le bango le BP. O whamurianga nei mai le DC Sao. Pe a e maloi ala tu sei i aso whareile te tasi. Lafo sau top up tolus fultala pesili atu. E maua ilo wavroa i le sei. Whapena foi pe a lafo sau se leni e tolus e lau tala New Zealand pesili atu foi i Samoa. I le MyCash a le DC Sao. E whaonga i le ClickX. E lima whailonga ta i se lau tala shopping vouchers. Ma le lima petrol vouchers ta i se lautala o le aseina i aso for Rayleigh te tasi e ia inga o le rei whaapitoa seki a DigiCell. O e tau sa ili sino fuanga le leima saonga le mu a wale tau singa ma le au tau wina o lautama. Ua mawawa noa i la esi a le Our Kids Early Learning Centers i au kilani saute. O le Our Kids e whaavai anga nu o le Pasifika o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ilia fo ini whaia o ngā Pasifika, mo lātou whalea o ngā i au ki lani i saute, ma Wellington. Mo le lesi tala ino lau tama, po si talu sanga i senga luenga. Pafso tai, Our Kids, i le ovalu se lau, lua ono lima whātoru fitu. Ovalu se lau, lua ono lima whātoru fitu. Radio Samoa. Taslima i watolu amo. Anoi, ilo utama.
So from Valina, le fiunga ya pese ta puni le rivangola woli ma le pese aso le mativa. Yoi ayane yaso aso le malulu malele ayo se tupi. Kafiolai. Ja, en no for my ma fo gain di vainga sa ele ausia ma e ma wei sa mo. Ele taimia la lama papa au isa mo. Ai fa pe I le nei vai tau o lea ua e au mau I antunu ue mamau. Na e nuti se pai fui lele mai se whalo loa le tai au e no fui samo. Ai ale au oti. Ua e alui o se take away fui lele le au oti. Le te leo le se senga ia tantou I samo. Ma nei fui antunu ua tantou wanga I mai iai. Ia ma e au maua. Ia ma e tautua ai tau malele antua ilo ai ngai Samoa. Ia malo. Na pawalo na se. Ia ele usu Samoa kao se fururua le po. Ele manga pa Samoa ele kao le koru le vaveao. Ia. Ele sau kua koru au fuma whanawhana o tātou I Samoa. Ia olona se ngantele alana. Ja, ai tailo ya te oi e kali ar kanka ye le ngafi sit ja ile va pe voile lo se fsilia meta te fayantu ona e saula ia faima ye o le ngai mar ngamar ja e kali ai oi ala oi fisit o le ase me wa e ausia talo ne e malanga mai sa mo ile ia tu o le afur kai muli na e malanga I sa mo ye po le me e ari wale lo tu sola usa Ia uanga lofu ia o ele me tu o le tau avio anga I Samoa. Ia e se umakanga kamala ko kifinga. Amalo antu ia Nicole Wemra inga le mafuta mai fo ile rivango la woli. Ile tatou poloka la mene o la woli ma fofonga mua. O lewo tau no ole awala o le peleki lau whanua o Afrika I Saute nai Cape Town. Ia mai matau tia so le talinga malo. A Cape Town I le tau no ua tule o le afui o le peleki New Zealand. I le whilo inga la I le whai unga o le vea so ma le tau no atu. A le afu, a le awala o le peleki tono Afrika I Saute sole. O leu te vai ati, whamai e sili antu ma le 5 afe tangata. O le nanga iane I nai le dou whanga lea sa wha pe leo na whilo iai. Ia le o le peleki malana au tāpua I fo. E fōlinga mai, o le makua ko ke leo kanka New Zealand makaka Afrika la yei o I Afrika I Saute. O laere o ane lango le malanga atu le dei le o le peleki. E pe ona taunu o tuai nai le malai leo le DHL Stadium. O le sauni ai le talonga mo mua. Ale o le peleki leo le awhaia. I le vaveao le astona I aso nei male au malo si le Stormers. Ia mai o se wha moe na tūwhat siele yunel kapi Afrika I Saute. Ina ia wha whailoa I ele taunu wanto le au champagne. Ia I to tonu foi o lau whanua o Afrika I Saute. Ai baba ila ia yanta ia sawai o soli. E pia le wako e o maile on peleki foi le Malayo Eden Park. Ia po le Malayo kalai stetele le vatu lina ta. Ia po le Malayo foi o le Henry Stadium I dai le lau moe Wellington. Ia o le tūranga la le dai pi o le yaile talinga ma lo. A le tunu o Afrika I Saute. Ia male malanga tua ia le malanga to tele le ia le on peleki. Fast full ma le fa ia le auta ano. Ia ele o ta ua mai. Pe to a fia le pūlen. A wau te whai atu o le io a whai o du mera leo tamata e kakau whinga ko ke le pūlen. E pe o le iai le tele o tāpena e whai lau tala o le pūlen ngā le awa engelan. E le tāmele sango le ipo lau langi le lua a whelus fumoto. E kama mo e aku kama voi e whaalusi lunga le mala. E va ia ku ili siku. O la voi e ku mai ala se pūlen ngā engelan isa. Ia le mole meo le kele o le kupi.
tele o le seleni. Ia o le mea la na la ia lina to tele ala la to pule. Ia ona o le va ia foi le lo sui fu ma lo ina o le ngeia ka penganga o le nga ka penganga o mea aia kama. Ia o le fainga o le leina i luma o le leina i kua. Ia i la tau sosoani le mafau. Ia ma mea uma whapenga. Ia e so ia e se amo meu o avoi o ta penanga. Ia ma sound ni. Ai o ringa no tanto tala I vai fanua I le tulai tolu la o le reina o toi se fulu no miru tolo tolo tala o le tulai tolu. Ai wa I tau no le lo toi piki le fana wa onga. E fa pe I ma ping singer ka ka vale. O fele o le moli nga o mumu. O le moli o le afi. Ia, ave o moli o le afi. Ia, waka welo, ave la ka vale o le faling singia po la mo le moli. Ai le va pe voi le lo ki ka pe ke ia le wa pe I fu. Wa o mate ia ina lau tupu alilo. Yeah. Ne I e fa apea. Funa ua o iso. Le aina o fa atali I le vai se I manino. E lafu ala batama se ungongo. Epo ua fo I aele o lango. E asa o le faiva. Aile asa le masalo. Wala valia le fa fetai mo le fa alo. Yeah, yeah. O anga lava nei o mafutanga. Esa o ai hulanga tupulanga. E uma o teie o fo itama. O mea lilo fo irualia ina uma ideala. Paratayang, since there you go, full time me daranga. Only because we look forward, I love future. Una best up at me, I love future. Em okay now you go, you me pathways now for sure. Take a man you like him, yeah. Me too, but move on, yeah. Wishing you all the best. Me wishing you all the best. Yeah. Oh, anga lava nei, oh mafutanga. Esa o ai hulanga tupulanga. E uma o teie, oh fo itama. O mea lilo fo irualia ina uma ileala. Ooh yeah. Tele o aso tele fo itau sanga. O mai tau pe asunga wanga. Yeah. Se mulinga fo I le tene ale se fi ole ata. E fai o lo fa apa pomua o lo se I fanga. Te fa amawalunga e te fai tala. Te va ai mawala lolo ufa atauva. Tau no ai le upo. Do not judge the book by its cover. Susu ema e fai tau ia e malama. Yeah, yeah. O anga lava nei o mafutanga. Esa o ai hulanga tupulanga. E uma o teie o fo itama. O mea lilo
Siu whakamali o le o vipese le le vina records i le ringvaing o le a woli la o choi tolu minuto na tā leo ling tulai tolu. Tala i whaiwhanua pēn tāna tolu la o le ring Junior mo li whauma seve. Chris ina whoanga i amatatu mai mauta mai le ring a woli tala. E whaiwhanua pēn tāna tolu. Angi mai le savili i le tui matu. Whaalongo ina o na malu. Whaatali i le whale whaatali pasi le taimi e mana vai o e hani. Ua te a o le ono, ua na olo unofo nofo ma le popole. O si o uloto, vili lau telefoni po ua e mana. Ai tali e le whaatau vai whala. Ua solo le falute, ua malo si le tupe. O fea e a lea rofa, ilo tau tonga, ua manu malo. Whaao sola, o fea e a lea rofa moni, se ia o i le oti, ua sui ai lo tau fi. Se ne we fatoe fo i mai, e whaatau ta whangu ai, tupe mawa e te sa o roto ai. Whaatau vai whala, ua o valo leanga, e tasi la upaanga. La petimu, e whaatau a uapa inu, o pango, ma ufi whaalifu. E tau si aila ufana, ma o si o uau, a olea, ua e tau anau. E te whealua i solo, pei o e se ti a polo, vai, lo wisu e whai ma solo. Ua solo le falute, ua malo si le tupe. O fea e a lea rofa, ilo tau tonga, ua manu malo. Whaao sola, o fea e a lea rofa moni, se ia o i le oti, ua sui ai lo tau fi. Se ne we fatoe fo i mai, e whaatau ta whanu ai, tupe mawa e te sa o roto ai. O fea e a lea rofa moni, se ia o i le oti, ua sui ai lo tau fi. Se ne we fatoe fo i mai, e whaatau ta whanu ai, tupe mawa e te sa o roto ai. Whaatalo whātua, tātou telefone, mwhaina tū whātasia lau Radio Samoa, mō lau whaafonga. Wa whamonia mai nei leo le maliwai o se lii, na mawa atu e sui o le au nanga, i te tono le waumatua i Rotehu i Bay of Plenty. Whamawina i reporti mai le leiti o whawau maloa New Zealand o le ua maliwa suwafa ia Harry Burles. Luosfu whātau sanga le matua, mai tā ua na mawa atu e leo lea li i le waumatua o loo i se tūlanga ti ngā ina. Whaamatala e whai lava sina o ngaonga o manuanga. Whamanino mai na maua e leo Harry le pōlas wharaile po le se 5 minute e te aile i tūla e se 10. Na awatu whaanatinati le na awhi e le whale mai rotorua mō tonga fitinga, peitai na maliu lea li i le whale mai se taimi mulmuliane o le tūngā te leo manuanga o le tangata na maliu wai. Tā ua le susunga leo sa sinia o se leo sue whaapitoa foi. Detective Senior Sergeant Natalie Flower-Drew Brown o loo whaasolo i loilonga msu enga le au nanga o leo i le mata upu sa ili fo i whaamtalanga tu sai ma le mafuanga na awhia i lea li i lua su whātau sanga.
Na yese mata upo na tula I mai I Hillcrest le fai ungo le vai aso tāluai. Le ana wha mawino se mata upo loa awhia I le wha ngai no se la au mahalosi. Ta awe reporti na longoina leo ina wo o atu se li I le whale mai. Wa awhia ni manu anga mai se la au mahalosi. Po ore se 45 minute I le tula se fulmalua le vavea o le aso sa. Wha manino le acting detective inspector Megan Goldie. E whai lava si na onga po o le tu ngā foi o manu anga o lea tangata. Ma o loo iai pēr le whale mai mō tonga fitinga. O loo whai asu e ngā leo sa ili tonu le mafuanga na tūla iai lea mata upu, ma sa ili fo I tangata o loo a awhi ai. O tarasanga ina ai e leo le fisosoania le mamalo le atu nuu, mōni whaamtalanga po se tasi fo e si la fia le mata upu, ina ia vave whaasota I atu le ofisa le numero tasi o 5, ma tu ina atu fo le numero le mata upu le lua no o valu o tolu, 555. O loo mawhai foi ona tu ina atu whaamtalanga le vaenga o taua o le Crime Stoppers. Inisa tala na whaate ia le tō telo tangata nuu I whai tua te araroa I le lulu ai se mawhi e le pō le asa tō na I taluai. Po le 3 minute te ai le afo le tū lai valu le pō. Whamawina I silia ma le 5 afe tangata na whailo atu lo lātou whaalongoino o lea mawhi e. Ta awe reporte 5 tesima le fito le maalosi o lea mawhi e pe ama le 40 kilomita le loloto. Mai tauina le toi whaalongoina ai o le toi luluane, mō sina taimi le mai ai o le ulua I mawhui e, po le vaenga o tā ua o aftershocks. I reporti o le toluai leo mawhui e wa luluina I te tono New Zealand I le vai yaso, pei foi ona whaamawina e o atu foi I le 5 le malolosi. Fautueina le Geonet ma le vaenga le Civil Defence tangata uma ina ia mata I tuina le leile saonga le mu, I taimi tula I ai se mawhui e. Ma whaapena foi ona whaatino vaenga umo le puipuia mai o I lātou mai le hawhia. A whai foi no nofo lata I le matawhanga, wa whautuaina ina vave o ese ai a ngai atu I nofoanga maululunga. Mai tala I tālonga ua mulmawina le pātipatia nei o tau mwhainga le auneti polo New Zealand le Silver Ferns, ina ua sola ma le pine auro I tālonga o tau pulenga le amatanga le neve yaso. O se taimi mua foi leo o toe man malo ai New Zealand se pine auro I lea tālonga whaavaa malo, talu mai le tau sanga lua o tāsi o e New Delhi I initia. Se fulu ono tau sanga a o leo whaato ato e maua lea New Zealand le tūlanga mua I tālonga le Commonwealth. I reporti e fast food valu ai po sikoa na maua mai le tamaitai o Grace Nweke, ma le tūlanga maua e o tau mawhainga le tamaitai o Kelly Jackson ma Karine Berger I tūlanga le tau whiawhiai o le awa Jamaica ma leo o atu I le lātou territory. O se matati a mata ina lea mo le awa le Silver Ferns, ai mese o le tele o whaafitau li o whiangai ai ma lea au I le tele o masina o tahaluai. Pei foi ona ave SI lo lātou whaia o ngā ulu, ia Dame Noeline Taurua. Ona o nisi o whaafitauli, a lea na toi amata I lana to whinga o le whaia o ngā ulu, I le na o le tolu vai aso, ai amatolo o mata alongo o tau pulenga. I whaatulanga ngā pine o le Silver Ferns na manmalo o le pine auro, lo na lua ai Jamaica, le na maua le pine Siliva, ai o le tūlanga tolu, I le apa me mea, na maua ele malo au se talia. O nisi nau tātou reporti o mwhaina tū whāta CLR Radio Samoa mōle nei tū la o le aso whaafitai whaafonga mai tō whaasoifua. Ua mawhai ora au da atu le tala o le tawi aso te itasi ona o le langolonga mai a le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. Le rangwa e whaafonga he le toi au da atu le o tātou tala I vai whanua o le rifo ia wauli o le aso ngafua o le aso tolu nea le masino o kuso lua fe lua se folu. Ma le ono e pe on whunga da atu matapre ina lea e le fionga ia le ulua I li Aisha Hooch o le vango telefu o la wala leo. Ai whaatalvantu le rivaingo la wauli ma tuelanga toi leo le whana wa aunga lewa tu wa onga o le rifo ia sunga fua I au ki lani New Zealand nei. Ma New Zealand a toa ma lo te waiti o hama iau tau. E hama ilea aunga I le rifo ia su. Na e wha ma lo si lea onga. E pe ua e mai, pe ua e ma lili, pe ua e le la vafo I le ria sunga fua. Le lei ia wha ma wane lo fuspa tono le ta vali. A taunu le fale sui o fua onga sa uni e whaisina au mea ai. Ea whaisina au koma manatua. Au mea onga tu e whai le fiafiana ni tele moi. Le lei le venga nei le tātou talo o le tau leanga ia tu le poa nani mele so antai au mo au ki lani ma Samoa.
au da mai le official vai tau mo lo si le fia. O le sofa mai awa di se no fuanga mai ono yei na i wanga e ono to ulu vava sloi. Sa vili angi mai le tu I saute. O le mawhanawhana mo au kilani le soes fulu ma le ono tikeri. O le manu I le poana nei se fulu ma le tasi tikeri. O le angoton lai le fiafidei le toi lus fulu miru te le tulai ono e le fiafiana nei. O le vainga mo le so antai o sonne le lai le fulu ma le ono miru te ai le fitu I le tai au. Ko mai a wawa ni shiro fuanga mana I wanga o le ayai. Le o fa solo tu le ina langi le leile tau I taimi o le awoli. So vili angi mai le tu I sifo fa solo ina mama le angi mai I le tu I saute I taimi o le awoli a tai au. So e fa talo fa tuaile le paia malo le turu I Samoa le riga ingo le fiafi. E ina ua valu miru te te ai le fa I Samoa va tail ma mai e lungo le tatu wala leo na le tasi ono tesi ma le tasi fa mo I Samoa. A winga o le tauwhawe o au o Savilio le mata polu Savilio me sai o lo o fiti ai pēr Samoa mai au mai au manai timo e a fiai le turu inisio taimi. O le wangi mo le soe au au inisio taimi manai timpo pu o e iai e o fitia se vaenga o le langi au manai timpo pu o le ai iai inisio no fuanga. O le tala fia leo iai ni lapta inga mo Samoa I le so. Tāpsi o lawa peda hile riva ia so a toi lo tātou turu. Ma le vainga mo le aso a tai au I Samoa o le a iai nei timpopo inisio no fuanga. Tulangana e peori a iai a winga o le tau I le so. A toi foi ma le aso a tai au mo I tātou ni au kilani a to ai ma Samoa. Ia toi wha malo a toi le riva ingo le a woli matua. E whape foi ia le whana wa onga le rautu wa onga. O le rifo I a sunga fua a lo la to maiti le ono sa I le onga va I lo fu si pa we fa maulele a wala fa ye listam titi o le mena tu poi fu la pisa ya ai no fo le oi I lo no fo e ma va I pe bo e watu mau mea onga ia po le na fo we tango fa ngalo I o le a onga e fa ye la kis ya fa ye la kis I la homework le nga ba ko e fa I le fani choli fa nga ka ko wow. A e fia I lope ono lo fia lo fale I lo lunga. Si aki lo fanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi. Si aki lo toa tusi pele ono a fia ngō fia lo mau tai lo lunga. Talanoa I lo ainga I me whai pe ama mawhati munga. Wha ama mama tewo tu ama ota. Tātou te le pōrea le tau. Ai mawhai una tātou sa uni mo fisuia I ngō winga le tau. O lo sa onga le mu I taimi o lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. 6, 5, 1. Like you got a girl, me, oh my. They got a girl, all the heroes down the bayou. They see Vaughn, the sweetest one, me, oh my. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. They put dope, found new places buzzing. The game folk come see Vaughn by dozen. Dressed in style, they come walk wild, me oh my you. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this high and feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my Jeremy. They kicked off, feel for jar at the gate. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou.
fight on what you do. Set up the gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across the pine, fairly gamble. For tonight I'm gonna see my cherry meal. Take guitar, feel for joy and the gale. Set up the gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across the pine, fairly gamble. For tonight I'm gonna see my cherry meal. Take guitar, feel for joy and the gale. Set up the gun, we'll have big fun on the bayou. Set up the gun, we'll have big fun on the bayou. Set up the gun, we'll have big fun on the bayou. Papa Toito, dental smile every day. O ti ngano ni fo. Whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iailo ni fo ile nao le fase fulu tala. E whaia foi ni fo auroi wha ai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai ile Papa Toe Toe Dental ile lua fitu valu wha valu tolu o. O le tua tusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental smile every day. O mana o mie o e pose isi alo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga moni usila. Ima ta au pue peo le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iaila na laisene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta au putau whi malanga a inga. E awhia ima ta au puna o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. Og det ser jo tanto først så lukker for bis lige sige lidt vejen og der wolig I der også to lidt tanto tænke og det var selvfølgelig med mit to tage hele to lege to lukker til sig med sunge ja Victor og det to tommer der lære lidt tage world and auto limited Jonna la la Louis Otara og var for sig for med to mod tanto la med tanga og det var yaso ja langt til leo det bare sige for og kunne så be og tanto og lige med vi eller for med langt leo le to var tal for to Victor det ja wolig men når ngan med når for Ja, so for maua ma le langi pa la so pa ko mo tu ko foi ni tu la de uli. Ya ma se foi la so foi na sa mo mo sa malawa ko se la we ma tu sa mai hei. Ja, ma lo la fai ve to. Jo e tau fai fa ma lo Victor le diva hengo le so ma lo le nga lue ma lo foi le o no sa. O a se va inga nai o tawe le dia so fo pisi le tu ya po le nai pisi felo. Ya, singa fish ya. Kau man malu me ma tu ke kau singa timunga. Ya o gen mako war kai pisi la a. Ya kai au male pinga timi tengi de o singa pisi ngo ma ko a. Ya de ye pisi ka var pasi ku pasi mai ya ma se foi male malu tata nu. Ya ngai me pe fa tau a I ma ko kai tini o ta. Pandui ya me a. Ma ya me pisi a. Ya ma lo la. Ja, le ja, fa fianga kolosi la wala ngi ka ya o male ulia Victor. Ya o kai au ro ko. Ya. Tinga pan ke so ya I ngori ki. Ku da nga de. No la ko yo sa ka. Ya. Kambanga kai au pan ke. Ma lai. Umba ko kai au. Ya, male uska ya le ya mam. Ah. Ya, e fa ka waru. Oi, io ne kio amano si melo si ufonga nga ke uska ere Victor le. Ya, o mai ai ale tatu li poti ani fa mama venga bole pa ia mano le tru. Ile am tango le ve so le di ma si de fo. Ya, tai lo fonga mo no ma to si le ma se con que sini ya o le ia ono sene le to sea. Pero tu lo sa ya ma to o le ma to I kasi le dua tala I todo o ma ko iso le dua tala de manima ya que con scan o Apple Car Tax ya pelo Apple Card
tau pa mo pa o turo sa ya matou ngata po le alo matou sei tanga va la verso kasi alo so pa matou no me pintu so mo sa mi tanga va la matou sei verso kasi so pa mo malo ne sunga ya iki do wala pa mali no matou volta ya suma ya eu tu khatu mo sa le matou compensing ni pang kesi LPG tanto we feel lo solibatala i batene pa le tono pang kesi ya senga swap so pang kesi ko mafatene ton na bata pe pam ngata poler matu a fale isinya na to ni ai pa le ro ta vali a pe pole wo yo lo to service yo lo a service o melo ta vali ya nga e so mo ku ni a kainga me a ya a ya pe ko lo le vali o ma ya ngata fo le o le lisi o le poli lif pu pa tu pas tu pa pi ya ma to intermitio Católica y a representar más cierta vale a que la vea I think peno le pente ma to pa le lo sa ma que pelo ma to scena fale con lo vale moria sur ma la transport o le passi pe pelo wo pa ma ne ma to scena dia sur lo sa il cato fal sindia ma to crea so e pena pa pi es na stage la volo mo ya ma to ma to ta vale ma to ta vale asa pe so sa lo sta vale la ma ta vale po va ti va ti venga hasta por eso que civil militar ya aku piki aku for ranger highlands mana lisi ka mangai rese me ke por eso pa ta wat mana te wina ya ma to pe ko ta vale ti wai ke ba ti in ya fain ma to ke na pulang ti ino sa pa so pa so ta ko ton la ma to pa ta vale so la me to mai mo oi o sengi to ma sing la kan statement apalai so sa ile mato fatta vale ya pete suma conta sta no fana iso samo o che na tenga venga mato musto swan ya vedi mar mato numero o iva lu che fa to lolo o ya pete suma pole kasi de mato lu sta mativo nella vota o mato fa pau le tati fiche solo a fiche o ta ya e fa sta e mettono fatta o to mo fiela va mato o mo mato fa fo o tu vai te ki rin mo pista vale so se lang so se sai sai sulit mga ilungan sai buah sulua ay nga ole duas kita la ile ya so iti apalai bunga masuk ne pa pe ke aku kasolen ni fa pilo ya se ki rin malausa enton ke ya so ya apa pia ngai sui po paru ta vale pulima to alignment mau pe mato pa mo makta ga mato mo ta ko wili ya pia ngai si avio pa usa bo apa se la ne si avio pa ya singa mato tau no tau mastan ya o se pole le sama ma venga bo ta pe to su mai vili mai mato ile o iba fitta si to o ya pe ke su mai fo il mato sini o ta ya mato sabi pa pai ko mo no Marui telengar wenga o tutoi o le reia songorfu le sunga ya Victor wa velevo ia ma fonga tamulmoli o le tautomala o dangana le Tire World and Auto Limited i ona la lai nua i Otara ya wala wale tautua ina le pa ia ma le malu osi o tatu o toro i le rifo i Masino au Kuso Radio Samoa Tasilima i Batolu Amo Radio Samoa Tasilima i Batolu Amo le wa se an tula va le wanti le Radio Samoa le divine ola wodi ya lus from tasi bidu te bute ndele to lai tonu ya wa tantu wanga ya foi moli le fana wa onga ya ngolo fa moli mai talo fa to ele sugaleli a veloli ya pesa mino le uta io ya o le vai aso ama pin fo wanga ya inga kanu wel mo le alu le mu ola do ya mo to mo le nga ya to pikir fana wa onga fai mali au tausa. Te o no sa i
Sweet.
Morning, boss. Morning, boss. Morning. Morning, boss. Chief. Hey, g'day, boss. Wat kan I say? Morning, doctor. Cold this morning, eh? How's your morning? Thank you, sir. Alô, para. Hola, boss. Hello, man. How are you, Coro? Morning. Boys, make sure you're kind to each other. Enjoy your day, and if you have any problems, don't hesitate to talk to me. And no more ai kai lafo, okay? Okay? I'ma taste it till sanga on the tattoo I've only. Talu si on ngaluenga, masesi ne ilove. Fai malfa te ngalue malfa auto. Talu no fa tasi mai manu ya me uma. I fight with my pass in the two mata. Ava I to boss if you money me your mata. I want if I mango kolo kila lol time sa ope over my low pay I lebali lo mana o. Dikile sope ane I sana lifi. Fo to ya anko pe afisi. Ie eli mafo ila ulani si. Ma o tu fa samo ale o ingilisi. Let's go. Tato fai fa malo lo si chopili ne ya so. Awol fa ai ito Sofia. Hawi mo ile ne ngalo na sana vi inga. Hawi tato fai fa malo lo si chopili ne ya so. Awol fa ai ito Sofia. Hawi manava fifia. Boy, awole fusia ile masola falo. Ole malo si ele se failo. Fa malo si tita le si moko. Fa no ile le ya posa sa uta oto. Awa. Tu si pasi sa ile lang luenga. Olo ngalu e foi ai lo tongi. Sa ili pule so singa luenga. Ele ole tu si pasia ole tango tu fa mauni. Tatele to pule ni ta tu si pasi. Tu sa penu tili ta fa palani. Ata fa mauni atu le tu no ti me fe au masani. Ete ete tu etangi. E umane o yeser tu masati ni le ami. Emanu ye no ne to emanu ye le langi. Wow. Tato fai fa malo lo si dobili ne ya so. Awol fa ai ito Sofia. Hawi ile ne ngalo sana vi inga. Tato fai fa malo lo si dobili ne ya so. Awol fa ai ito Sofia. Manava fifia. Yo, la mai ano. Afai ua yo a ono tutongi. Sele longa lui mal fa maoni. Fate ala taulanga ono fai leo fuanga ma bana tu samo ila fa somo se fa moli. Fai lau singa masani male oli. Toi tu foi manava ai so ili loli. I say yo foi la ile a sotongi. Fa tata fa uma au fa ia la mai foi samsongi. Au ai te ai ina ne se oli. E se tu se apu ai fa ali mai pa umoli. Mawalo la unga luenga ko anga I kakalo. Loko mawalalo. Au ai ke chiki ai fa alo. Ko anga I fasili ma vavela ua. Au ai ke pupule fua o I se mea. Au fa inga luenga lai le vale. O lai loa mai o le ngai ke pase e unga. E se le su enga lo pasinga. O le I mawalo pi. Le fa inga lau tax. Ai le I maua upepa. A e su mai e relax. Waka kau unga pase me malo I lo pack. Sau. Pack, gossip. Au ai te tafau. Vai oi I tuli ele usu mai taiau. Back, gossip. Au ai te tafau. Vai oi I tuli ele usu mai taiau.
Maya kile ni eskali e kau ya skivi o I wharangi Musika sika mani I le sa I whiwhiloi Ka me ki sasi o ki lang I tātou Tau whai whamano Whamano no si Tau pile nei aso Au al wha Ai tau sa fia Moa I le nei ngaluang sana viinga Tau whai tātou Tau whai whamano Whamano no si Tau pile nei aso Au al wha Ai tau sa fia Mana watu mana whawhia Awhaaita oe e seisi Ia e ono sa I teisi O alau lelo tama wala lo A malu I whale malu whafo Au whaingaro e ngā whea lo whani Mata utile naka mupani E amu I le na pule siri Ele so ona whai e seisi Se amu I le na pule siri Ele teitai fika e seisi Sukong mali na vani e tolo le rivaingo le hawoli ma le pese ma lo le ngā lue Toe wha ma loa tue le pa ia malo le tunu lo o fianga ye pe mga wenga tutu ma whai wa lo filima O le nifo ia sunga fua a whai o le dawa e mana wa mahalo la wa ia tue le on sai I le manu lua le tai au I oe le ala usua tu le tai au O malulu ia e kia lua kula le kia le iloa kura wha a kona uka awani Ia le ia e le umia na tuli rau tai Pe a wha pe ki mingo ia ki miu Ai tu mai no whano E kia fiu e kuri le kai Wala atu ia miu a mosamala inga lema Kutoba I dai manu kau le ringaingo lea Woli E se maila ia tātou pine ia na maua I ta longa o lea fo O le Commonwealth e pe o na sawhanga solo I o Scotland E vo I le si tala fia na maua E se tasi fo tamali I o le tātou tro O le fionga ia tu au pepe Jerry Woolworth O le Palestine leo la usisi o me mafasamo O lea ua filifilia nei E avea ma Palestine awao O le Commonwealth Weightlifting Federation O se matati maualunga lea ua ausia e lea fo I tamali I o le tātou tro E le mai ai o le whilo inga a tunu e wha se fulu ma le lima Lea sa awai le fontanga al Commonwealth Weightlifting Federation Lea sa wha ngā solo wha tasi lea mata longa e pei ona sa wha ngā solo O le sa Vembristene talwai nei e mai lea tunu o Malaysia Ia ma sa wha pele on filfilia mo le taimi mua le tausanga I lua afes fulu ma le wha Toi filfilia le lua afes fulu ma le valu Ia ma lona term muli mai le lua afe lua E o le tausanga e lua afe luas fulu ma le ono Reita I ele imai ale term muli a lea tamaha Ia ai whapele on tu ua ia lona tofinga Ia ona onisi foi o tūlanga le maalufia Ia masa whapele on tawawina le superstene Ia le tofinga se ia o mai le taimile na whai ai le whainga whiliwhiringa E le nei tausanga lua afe luas fulu ma le ono Ia o se tala fia le mo le tātou tunu au sia e Samoa Ia le fo I tūlanga mawalunga Ai misi lava E le asosi leo levo Lau si e ua mea mamafa O meo le nifa ala po potonga sa whapeo na whaatuina le tausanga e awhi wa se lau whaas fulma le fitu Lono winga fitu se fulma le lima tausanga taluai Ia ma o se whaapotonga pito I silio na matua Ia pe ua leva lea E pe o na iloa maile I lunga o tātou li poti I le te whaita o tuai Le rivaengo lea Woli Ia ma ua tau ia I fo I le tele o tausanga o le tautua Le nei fo I tamali o le tātou tano Le fionga ia tu au pepe O le e whape mai Ia sa ia tau avina fo le tanga vai o le tātou tano I ta longa o le olimpeka I le tausanga ia whiwa se lau iwa se folu ma le lua
o le tua o le fionga ia tu o pepe o le fionga ia se Yuli Paul Warwick o i longa fo i alona ola tautua e le tūlanga tauta longa i tutonu o le tātu o tudo. Ea, mai o le talawhiawhiana mo tātu e le nganta i le tātu pine auro. Ea, ma le tātu pine siliva o lefo ua whaamanuia ina e lefo i tamali i o le tātu o tudo. E tau ala mailea i lefo i tofinga mawalunga e awa la vai e le tautuaina o lefa a potonga foi a le lano langa. Ja, o se talawhiawhiana mo i tātou le rivaeng o le auni na o toe 20 minute. O le tale o le tulai whaan tale whaa o le whafunga le tala mai uturu o le Pasifika male lano lang. E pe o le tāpereina le whantua ia Miriama la na toa Pomari. E le afia whidei mai a leon sui leon na fua whaatasi mai. E le fionga ia le a tau savema le polokalambera nganga i fo whaiva. E le te o le whaa se iau le tulai ono i le afia whidei.
Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Ever thought how easy life would be if you didn't have to deal with people? But it would sure be empty. Even with all our problems with people, they are what make our life worth living. Think about it. Without people, we'd have no love. And what's life without love? It's so true that at the end of our life, all that really matters are the people we shared it with. So the sooner we learn how to live happily and successfully with people, the sooner we'll have a better life. But the first step in learning is to unlearn our bad habits and unhealthy ways of treating others. We need to open our mind to new, better attitudes in getting along with people. If we aren't willing to change, we can't improve our life. Fortunately, it's never too late. I've seen people 70 years old turn and learn how to better love and live with people. One of our bad habits and ways of dealing with people is playing the blame game, whether it's a husband and wife blaming each other, a brother blaming his sister, or even blaming other races and cultures for our problems. Adolf Hitler blamed the Jews for Germany's problems. The Roman Empire blamed the Christians for its failures and decline. But until we honestly face the facts and take responsibility for our wrong attitudes and ways of living, we can't change and improve our relationships and life. Another bad habit we have is judging people. We think we know what's wrong with everybody else, but we don't see what's wrong with ourselves. We put labels on people just because they're a little different than us, and so we don't have to do any real thinking or care enough to really get to know that person, even though we hate it when someone labels and judges us like that. Remember, the soft skills are the hard skills. Smashing rocks with a hammer is much easier than precisely cutting and polishing diamonds. You see, it takes a bigger heart and better mind to really understand and love people just as they are. It takes more wisdom, strength, and social skill to see people's good and bad qualities, yet still love and accept them without conditions. After all, that's what we need them to do with us. So won't you ask Jesus to start changing you, to give you a bigger and kinder heart toward other people? He'll also broaden your mind so you can start understanding and loving each person just as He does you. Just think a minute.
taluana e whaatonu o uala. Elele, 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 lo atua. Lo anganga, peliwa ina lo uola. E ua mata mofi e walelei. Mea uma, taluana e whaatonu o uala. Le pishapo ma le pese ua whaingo ina le leo vai taulunga tuaile polkala mena le think a bit mo oima wai tātou uma le ni vaingo le fiafileo le asunga fua sa tolu le ni masino kuso lua fe luas fulmaleo. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Ua taulunga tuaina ma le tautumo e Samuel de Yasunga fua le asanga na wale tautamali i le tātou mafutanga. Poto le tautangi e le tini sasi e lana vai teitea to le tuolo tausoi fua ma le bātu wola a tai au toi fitapa i e lungo pēa mungalunga le. Ea tupena mai le sao le fionga ia le a tau sa vea ma le porkalama le ganga i fo faiva pēa mai a tātou tala mai a turu al Pasifika ma la lang tupena mai ele falitua ia Miriama la la toa po mare maruta le ina le rei fiafi ma ngalo i so leo lo titi faitama fa soi foia. Tolo ipa tautu Male penisula mai molino Le taitu pito ia pia Si o utaulanga manaya E fe pula fi mai le sau O ata uma o fetu o le lani E sulungia ia umasia uhani A o masa vali vali Le pasina se i esu sulu Ia Samoa no uatulu Se i fai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai ma pepese Matata lato tunele A omae mane ilano ole niu Na oa umasi a upele Ele mafai hama ona ngalo Le tafe tafe mali o mai singano Olo onofo nofo haitine matama yung alona awala lao papa Le pasina se i esu solo Ia Samoa no uatulu Se i fai mafia fianga Ie banga
ese matata na tulele a umae mane ilano oleni na o umasia ulele. If